Wel, croeso i chi. Dyna falch i ni yn bod ni wedi cael dod yn hyd eleni. Hyd yn oed os mae trwy'r cyfrwng hwn yw e. Wrth gwrs nad yw e fel Sasiwn, fel yr hoffen ni, taith i gapel yng nghwmni cyfeillion, cwrdd a siarad a hen gydnabod, hyd addoli a chyd ganu a gwrando ar siaradwyr, wrth gwrs. A hefyd mwynhau cwpaned o de a theisien. Mae arno ni gyd hireth am gyfeillach fel yna, nos e. Ond dyma ni, a diolch i chi am gofrestru a dod yn hyd. I ni wedi gwerthfawrogi'r cyfrwng hwn dros y flwyddyn anodd a fi. Dwi ddim yn ateb pob galw, ond mae e wedi bod o help mawr. A'n gobeith y prynhawn yma, y byddwn ar ddiwedd yr oedfa yn gallu gweud, diolch arglwydd am gyfarfod hyfryd. Da oedd i ni fod yma. Gawn ni gyd ddarllen datganiad y chwiorydd. Llawen hawn yn niw ein tad nefol, yr hwnna'n creodd ac a'n galwodd trwy ras. Down i berthynas fyw a'n tad nefol trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Cyffeswn Iesu Grist fel ein harglwydd a'n gwaredwr, a ddolwn a gwasanaethwn ef mewn llawenydd. Credwn fod ein tad yn ein galw i fyw efengyl i gariad heddiw, ac yng ngrym yr ysbryd glân, cyflwynwn ein bywyd mewn gwasanaeth i'r byd. Dathlo'n ein helodaeth o eglwys Crist, a mentrwn ymlaen mewn ffydd yn ei gwmni ef. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau gerbron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein diw ni a ninnau'n bobl iddo a defaid i borfa. Mawr yw ein harglwydd ni a chryf o nerth. Yma iddo'i thineb yn ddifesur. Yma i'n iachau'r rhaidrylliedig o galon ac yn rhwymo i doluriau. Gweddiwn. Braint ac anrhydedd arglwydd yw nesu atat, a hynny yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu. Ei safwn fendith a gwres dy lan ysbryd ar ein rhoedfa. Daethom ynghyd arglwydd o gapeli gwahanol, ond yno moll y mae yr un dyhea dofn, sef dysgu caru Duw a'n holl galon, ac a'n holl ddeall, ac a'n holl nerth, a charu'n cymydog fel ni'n hunain. Wyddom o dad yn bod yn aml yn blant anystywallt ac anfodlon. Madda i ni a phrigar ha wrthyn. Wyddom hefyd arglwydd nad ydym yn ddigon tair yn gweddio, a brwd yn gweithgaredd dros braidd bychain yr arglwydd Iesu. Ysbryd sanctaidd, Pentecost hwn, cyffwrdd ni, adfywia ni. Yng nghanol gwewyr ac ocheneidiau byd dolurus sy'n crefu am gymod a heddwch. Byddiwn y prynhawn yma yn arbennig dros ein chwiorydd a'n brodyr yn India, ac angen dwys ysbytai ein cenhadron gynt. Yn dy drygaredd, gwrando'n gweddi, llanwn ni o'r newydd a'r gobaith sydd yn nghrhoes ac atgyfodiad ein harglwydd Iesu, boed yw bresenoldeb grasol, liwio ein hoedfa, ac iddo ef y bôr gogoniant. Ac fe gyd adroddwn ni nawr weddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau,
fel yr ym ni wedi maddau, i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant hyd byth. Amen. Cyn llinio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na sioer na seir uwch ben, fe drefnwyd ffordd ynghyngor treanin, i achub gwael golledig eog ddyn. Trysorwyd gras, rhyw anherfynol stor, Ynys y Grist, cyn rhoddi defddi'r môr, ar hyd y gwnaeth bendithion arfaith ryd, fel afon gref lifeiriol dros y byd. I ddynol ryw iachawd o'r gwyw a gaid, dros lwch y llawr fe roes ei werthfawr waed. Popeth a ddaeth trwy'r iachawdwriaeth rod, gwisg harddu'r noeth a chyfoeth a iachad. Mae ritgor mawr yn seinio nawr i ni, o llyngdod llawn trwy'r iawn ar galfari. Mawl ym mhob iaith trwy'r ddeiarfaith a fydd, a mangau'r groes a'r gwaed yn yr hoes yn yr hydd. Nans a Bethan fydd yn darllen o'r Beibl y prynhawn yma, ac wrth eu cyflwyno nhw, rhaid diolch yn fawr i Nans am drylwyredd ei gwaith fel yn hysgrifennydd dros y blynyddoedd diwetha. Mae'n dyled yn fawr iddi hi a Tony i ffriod cymwyn asgar, am ei caredigrwydd a'i parodrwydd i roi sylw i faterion bach a mawr, hwyluso yn gwaith mewn pwyllgorau ac oedfaon. Mae Bethan wedi cytuno i weithredu fel ysgrifennydd dros y blynyddoedd nesaf, ac i ni'n gwybod am ei brwdfrydedd hi a'i chariad hi at yr arglwydd Iesu, a'i bod yn gwneud popeth yn ei gallu i hybu dyfodiad i deyrnas. I ni'n dymuno'n dda iddi, ac yn cynnig iddi yn cefnogaeth a'n cyfeillgarwch. Gwledd ar fynydd Sion. Ar y mynydd hwn bydd arglwydd y lluoedd yn paratoi gwledd o basgedigion i'r bobl i gyd. Gwledd o win wedi aeddfedu, o basgedigion brision a hen win wedi eu hidlo'n lan. Ac ar y mynydd hwn, fe ddifa'r gorchydd a daenwyd dros yr holl bobloedd. Llen galar sy'n cuddio pob cenedl, llyncyr am angau am byth, a bydd yr arglwydd yn sychu ymaith agrau oddi ar bob wyneb.
ac yn symud ymaith warth a'i bobl o'r holl ddaiar. Yr arglwydd a lefarodd hyn. Dameg y wledd fawr. Medda Iesu, yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr. Gwahoddodd lawer o bobl, ac anfonodd ei was ar awr y wledd i ddweud wrth y gwahoddedigion, dewch, y mae popeth yn barod yn awr. Ond dechreuodd pawb ymysgusodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae, ac yma'n rhaid i mi fi'n dallan i gael golwg arno. A wneud i fy esgusodi os gwely'n dda. Meddai un arall, rwyf wedi prynu 5 par o ychen, ac rwyf ar y ffordd i roi prawf arnynt. A wneud i fy esgusodi os gwely'n dda. Ac meddai un arall, rwyf newydd briodi, ac am hynny ni allaf ddod. Aeth y gwas at ei feistr, a rhoi gwybod iddo. Yna digion meistr y tŷ ac meddai wrth ei was. Dos allan ar unwaith i heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrd ar clodion, a'r anafusion, a'r deillion, a'r clothion i mewn yma. Pa ddywedodd y gwas, meistr y mae dorchymyn wedi gyflawni, ond y mae lle o hyd. Meddai i feistr wrtho. Dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd gan ein swydd ddod i mewn, fel y llenwyr fy nhi. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na chaiff dim un o'r rheini oedd wedi gwahodd brofi fy ngwledd. Byddwn yn clywed nesaf lais Gareth yn cyflwyno i ni un o emynau Pedr Fardd, cyn i'r athro Wyn James yn hannerch ni ar fywyd a gwaith Pedr Fardd. Mae sawl un ohono ni'n ymuno yn wythnosol yng nghyfarfodydd Wyn ar Zoom, pan mae'n yn cyflwyno ni i drysorau mawr llenyddiaeth Gristnogol Cymru. Mawr yw'n braint cael eistedd wrth ei drad fel petai, a synnu a rhyfeddu at wybodaeth Wyn ei hunan, ond yn fwy fyth adodi dowgrwydd y gwaith y mae e'n ei gyflwyno i ni o wythnos i wythnos. Cawn ganddo drwyddyn nhw, gip ar hanes Cymru, astudiaeth feibledd ynghyd ag addysg ddiwinyddol. Mae'n dyled yn fawr i Wyn a synnwn at ei ymynedd a'i hawddgarwch wrth iddo'n goleuo o wythnos i wythnos. Diolch Wyn am gytuno i bod ato ni, a wy'n gwybod y cawn ni fodd i fyw yn dy gwmni. Dyma'r emyn. Hyfryd lais efengyl sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r tlawd newanog trist. Pob cyflawnder ynddo cewch, dewch a chroeso dlodion dewch. Carbod hael cyflawnder llon, dyrch a dros y ddaiar hon. Aed dybeli dri bob gwlad, and esgyll dwg i achad. Dos ar ganydd nefol ddydd, doed ac aethion o Llanrhydd. Talodd Crist yn foedrol iawn ar y croes brenin prynhawn. Llifodd ar galfariad ryn drwy'r a gwaed i'n golchi'n wyn. Iach awdwriaeth sydd heb drai, dewch
dewch i'r ffynnon aflan rai. Iesu gaeth y glod I gyd, a maeth dig bechodau'r byd. Roes ei hunan yn ein lle, bellach beth na rydd fe. Halleluja, llawen hewch, dewch molienwch, byth na thewch. Ga I ddiolch yn fawr iawn wel, am y gwahoddiad I ddechrau ac I lona am I geiriau caredig. 4 fardd yw'r testyn fel ych chi'n gweld ar y sgrin, a mae ein testyn priodol iawn mewn gwirionedd ar gyfer sasiwn genhadol. Nawr, 4 fardd yw un o emynwyr gorau'r Gymraeg, nesaf at William Swarticelli'n Rhan Griffiths, felly ddiw trydydd emynydd mwyaf ni. Ac mae nifer dda I emynau fe yn sôn am ledeiniad byd eang yr Efengyl Gristnogol. Mewn gwirionedd gallwn ni ddweud yn ei waith ni'n cyrraedd uchafbwynt yr emyn cenhadol Cymraeg. Nawr ta. Dwi ddim yn symud ymlaen nawr yn y reswm. Diolch yn fawr. Reit. Dyna ni. Mae'n gweithio nawr. Wel, fel ych chi'n gweld fyna llun fardd neu Peter Jones a roedd fe I enw Bedydd. A mae'n dweud fyna yn y llun, mae'r llun yn dod o gasgliad o farddoniaeth gaeth Meil Awen. Peter Jones bad llun lleifiad. Llun lleifiad oedd yr enw oedd e'n hoffi defnyddio ar gyfer enw Cymraeg wedi bathu yn y 19af ganrif am Lerpwl. Ond bod 4 fardd wedi treulio I oes fel oedolyn yn Lerpwl, hynny yw fe symudodd I Lerpwl tua 1797, oedd yn 20 mlwydd oed pryd hynny, a fi farw wedyn yn 1845 ac yn bron y bod yn 70 mlwydd oed. Ond iddi dreulio'r holl amser yna yn Lerpwl, fel ych chi'n gweld o'r dyfyniad o gywydd ganddo fe ar y sgrin, roedd ar hyd y cyfnod yna yn hiraethu am I fro enedigol yn eifionydd. Fe wnaed am eifionydd mewn hiraeth y sywaith sydd. Llawn llafur yw llun lleifiad, cyfyng loes yw cofio'n gwlad. Hynny mae'n boen I fi, mae poen hiraethu sy'n gofio am eifionydd. Y gair llafur yna, wrth gwrs, yn golygu gwaith wrth reswm, ond mae hefyd yn gallu golygu poen, mae'n gallu golygu helynt, gwewyr, trafferth. Ac yr oedd Lerpwl wrth gwrs yn lle ar ei dyfiant yn fawr erbyn cyfnod 4 fardd yna. Roedd pan ath yna, roedd y boblogaeth rhywbeth o gwmpas 75 o filoedd. Erbyn I farw, a roedd y boblogaeth wedi tyfu I rhywbeth fel 225 o filoedd. Twf anferth yn ystod I fywyd yn Lerpwl, ond yr hiraeth mae o hyd I annwyl eifionydd fel mae'n galw'r lle mewn man arall. Ac roedd hefyd, wrth gwrs, yn nghanol y bywyd Cymraeg yn Lerpwl. Pan nath I Lerpwl, roedd ychydig gannoedd o siaradwyr Cymraeg yna. Erbyn 1813, roedd yna 8,000 o Cymraeg yn Lerpwl. Erbyn iddo fe farw yn 1845, roedd dros 20,000 o Gymru Cymraeg yna. Chi'n gweld y twf aruthrol yn nifer y Cymru oedd yn tyru I Lerpwl a 4 fardd yn ei plith nhw. Ac erbyn diwedd y 4eg ganrif ar 15, oedd rhywbeth fel 100,000 o Gymru yn byw yn Lerpwl, yn gymuned sylweddol Gymraeg yn y fan yna. Ond beth mae'n bwysig cofio nawr yng nghanol yr holl sôn ar ran bwrlwm a llafur Lerpwl, beth sy'n digwydd I 4 fardd yw mae'n trosglwyddo I Lerpwl
y diwylliant a'r crefydd yr oedd ganddo fe yn ei fagwraeth yn ei fionydd, yn ardal, wel, ganed yn ardal Gardor Bermain. A mae sylfaeni fywyd wedi cael ei gosod mewn ffordd gan ardal i fagwraeth yn ddiwylliannol, fel i'n dweud, ac yn grefyddol, ac yn trosblannu'r diwylliant yna a'i grefydd i Lerpwl, i'r dre byrlymus aml ddiwylliannol yma. Yng nghanol hynny i gyd, dyma rhywun oedd yn frwd iawn dros hybu'r diwylliant Cymraeg, a hefyd yn fethodus Calfinaidd Cymraeg Pibir ar hyd i yrfa yn Lerpwl. A mae yna ddwy ffrwd fel fi eisiau wedi awgrymu mewn ffordd i'r etifeddiaeth honno. A mae dad yn ymgorfforiad o'r ffrydiau hynny. Mae'n etifedd i'w dad mewn sawl ffordd. Y ffrwd gyntaf i nodi yw'r ffrwd farddol. Nawr, i ni yn ei fionydd, i ni yn ardal y Lôn Goed a'r Roslan a Llanstindwy, ac i ni'n meddwl nawr, dyma wlad, bobl fel Robert ap Gwilym Ddu, Dewi Wyn o Eifion, Beirdd Amlwg i dydd, ac roedd tad Pedr Fardd yn fardd gwlad, a gafel dda ganddo fe ar y gynghanedd, a mae'n trosglwyddo hynny i Pedr Fardd. Mae Pedr Fardd ei hun yn sgrennu llawer iawn o gywyddau ac awdlau ac englynion yn y mesurau caeth. Ond mae'r ffrwd arall mae'n cael yn ei fagwraeth yn ffrwd grefyddol, ffrwd fethodistaidd, ffrwd efengylaidd. Eto ei fionydd yn wlad bobl fel Robert Jones Roslan, fel y pregethwr grymus iawn Robert Roberts, aeth i glynog yn ddiweddarach. A mae tad Pedr Fardd hefyd yn amlwg iawn fel arweinydd lleol ymwythau Methodistiaid Calfinaidd. Roedd yn arweinydd y gân, enghraifft, yng Nghapel Brynengan, yn agos i Langybi fyna. A mae Pedr ei hun wedyn, ar ôl symud i Lerpwl, yn dod yn flaenor gyda'r Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg yn fyna, ac yn arweinydd y gân hefyd yn Capel Pall Mall yn Lerpwl. Felly, yn etifedd i'w dad yn y ffrydiau barddol a Methodistaidd, yr oedd mor frwd drostyn nhw yn Lerpwl. I dad wedyn o ran i yrfa felly, mae Pedr Fardd fel i dad yn deiliwr a wedyn yn mynd yn athro ysgol eto fel i dad ac yn athro ysgol am flynyddoedd yn Lerpwl. Roedd e'n gynhyrchiol iawn fel bardd yn y mesurau caeth, ond coron i gynnyrch barddol mewn gwirionedd yw i emynau. Roedd yn gynhyrchiol iawn fel emynydd ac yn dechrau ar i emynydda yn ifanc iawn. Fel y gwelwch ar y sgrin, mae yna fersiwn cynnar yma o un o'i emynau enwoca. Mae'n digwydd mewn casgliad arloesol o emynau a gyhoeddodd Robert Jones Roslan, a Grawn Sipia Canan yn 1795. Llyfr a graffwyd yn Lerpwl fel mae'n digwydd, doedd Pedr Fardd ddim wedi cyrraedd Lerpwl yr adeg yna. Rhyw 20 mlwydd oed oedd Pedr Fardd pan ymddangosodd yr emyn yma yng nghasgliad Robert Jones. Ond mab Robert Jones Roslan, sef Daniel Jones, oedd wedi symud i Lerpwl yn barod erbyn hynny, oedd yn gyfrifol am argraffu'r gyfrol yma yn Lerpwl. A fyddwch chi'n gyfarwydd iawn, mi'n siŵr, mae'r dau bennill gyntaf yna yn caneuon ffydd. Felly mae wedi para am 2 ganrif o leia fel emyn poblogaidd iawn yn y Gymraeg. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu. A chi'n gweld Pedr Fardd, y crefftwr mawr yma. Mae'n grefftus iawn fel emynydd. Ac yn hoff iawn o gyffyrddiadau cyngeneddol yn wedig y cynghanedd sain. Ni'n gweld hynny fan hyn, ond ni daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu, o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Hen iachawdwriaeth glir aeth dros y cryndir cras, bendithion amod hedd, o ryfedd ras.
ac i ni'n gweld fyna yn yr emyn ar ei hyd, y lle canolog sydd i Iesu Grist, wrth gwrs, a'r iachawdwriaeth sy'n dod trwyddo fe, yr iachawdwriaeth glir yma sy'n dod dros gryndi'r cras yn deiar ni. Crist wedi pwrcasu rywsaint, enillodd ei rywsaint sydd yn y llyfrau diweddarach, ynddo fe. Ond ni'n gweld nawr y groes yn ganolog i emynau Pedarfardd. Ac i ni hefyd yn gweld i ni eisoes wedi clywed yn rhai'r emynau sydd wedi i canu'n barod geirfa fel arfaith a gras a cyfamod. Mae'r hynna'n eiriau pwysig iawn hefyd yn waith Pedarfardd. Ac yn gyffredinol trwy waith, mae yna rhyw dinc o foli yn rhedeg yn gryf trwy i emynau fe i gyd. Nawr, mae'n addas iawn fod i gynnyrch cyntaf fel emynydd mewn casgliad, felly, ynddo fe, wedi argraffu'n Lerpwl. Gyda llaw 20 mlwydd oed oedd e pan gyhoeddwyd y penillion yna, ond yn ôl traddodiad roedd e'n 15 mlwydd oed yn llunio yr emyn, felly gallu mawr ganddo fe fel emynydd a bardd yn ifanc iawn. Ond roedd Lerpwl yn bwysig eithriadol iddo fe o safbwynt hybu per iddo fe ymroi nawr i emynydden. O fe welwch chi ar y sgrin fap o Lerpwl yn dangos y capeli'r Methodistiaid Calfinaidd yn Lerpwl yn y 14eg ganrif ar 15, y twf aruthrol yn ddyn nhw. Pan ath Pedarfardd i Lerpwl yn wreiddiol, un capel oedd yna, capel Pall Mall, sef rhif 1 ar y map i chi fyna, yn weddol o agos at ganol Lerpwl fyna. Ac wedyn, ymhen chydig flynyddoedd wedyn, ar ôl i Pedarfardd fynd i Lerpwl, fi rhaid agor capel arall oherwydd y twf mawr nawr yn niferoedd o Gymru Methodistaidd oedd yn cyrraedd Lerpwl. A fe godwyd capel Bedford Street sydd i lawr, yn is i lawr ar y map. Mae reit ar wylod y map i'r de felly o ganol Lerpwl. A dyna'r ddau gapel am flynyddoedd roedd Pedarfardd yn weithgar ynddyn nhw. Oherwydd y twf wedyn, fe agorwyd trydydd capel wedyn yn 1826 rhif 3 ar y map yn ros pres. Ac erbyn hynny, roedd yna 800 o aelodau gan y Methodistiaid Cymraeg yn Lerpwl. Ac fe agorwyd 3 chapel arall yn ystod oes Pedarfardd ei hunan. Felly chi'n gweld y twf mawr nawr, a'r bwrlwm mawr y bywyd Cymraeg Cristnogol ymhlith y Methodistiaid yn Lerpwl. Ac wrth gwrs roedd yna gapeli'n cael ei agor gan enwadau eraill hefyd yn yr un cyfnod. Ac yna yn ail hanner y ganrif ar ôl marw Pedarfardd, ni'n gweld rhyw ffrwydrad aruthrol wedyn yn y niferoedd. Fel ni'n dweud, niferoedd y Cymru yn cynyddu i ryw 100,000 erbyn 1900 ac yn oes Victoria yna'r ail hanner y 14eg i ni'n sôn am ryw ddwsyn o gapeli eraill gan y Methodistiaid yn unig, felly heb sôn am enwadau eraill yn cael ei agor yn Lerpwl. Cymuned Gymraeg gref byrlymus felly yn Lerpwl, sy'n rhyfedd bod yn cael ei ystyried yn brifddinas Gogledd Cymru yn y cyfnod yna. Wel, roedd Pedarfardd yn athro ysgol, fel ni'n dweud, dan nawdd y Methodistiaid, ar anogaeth Thomas Charles o'r Bala, ond roedd e hefyd yn athro ysgol Sul. Ac yn y blynyddoedd o 1819 ymlaen, am gyfnod, dyma nhw'n trefnu cyfarfodydd blynyddol ar gyfer yr ysgolion Sul o gan y Methodistiaid yn Lerpwl. Digwyddiadau blynyddol neu ddwywaith y flwyddyn allan, lle oedd yna gorymdeithio a pob math o gyfarfodydd yn capeli Pall Mall ac a Bedford Street. A dyma Pedarfardd yn llunio cyfrolau o emynau, neu pamffledio emynau, bob blwyddyn felly, am gyfnod o ryw
o ryw 10 mlynedd a mwy felly, ac yn llunio emynau newydd nawr i fynd mewn i'r casgliadau bach yma ar gyfer gwaith yr ysgol Sul. Ac jyst i chi roi syniad i chi o'r niferoedd yn 1819 pan gyhoeddwyd y cyntaf o'r taflenni bach mae'r un sydd ar y chwith ar y sgrin i chi. Roedd yna 238 o blant yn ysgol Sul Pall Mall, heb sôn am Bedford Street, a 44 o athrawon ganddyn nhw yn yr ysgol Sul yna. A beth wnaeth Pedwarfardd wedyn, ar ôl blynyddoedd nawr o gynhyrchu emynau a cyhoeddi nhw mewn taflenni bach, dyma fe yn 1830 yn crynhoi nhw ynghyd, fel mae teitl y gyfrol yma'n awgrymu, crynhoad o hymnau yn arbennig ar gyfer yr ysgol Sul, ond nid yn unig chwaith. A fel y gwelwch chi, mae'r casgliad yma yn cael ei rannu yn 2 o adrannau. Mae'r ail yn emynau oedd yn cael ei llunio i gyd fynd â penodau o hyfforddwr Thomas Charles. Hynny oedd y plant yn cael ei holi, ei dysgu'r holwyddoreg yma enwog hyfforddwr Thomas Charles. A Pedwarfardd yn llunio emynau nawr i gyd fynd â thestunau penodau yr hyfforddwr. Ond fel y gwelwch chi, mae yna adran benodol wedyn hefyd, y drydedd adran yna wedyn, yn emynau cenhadol. Mae yna rhyw 19 o emynau cenhadol yn yr adran yna. Ac i chi wedi clywed canu 2 o'r hynna yn barod y prawn yma. A gyda hynny, wrth gwrs, ni'n dod nawr at yn testun ni'n benodol, sef gweledigaeth genhadol Pedwarfardd. Nawr, peth gyntaf i bwysleisio ynglyn a holl fater cenhadaeth yw bod y ffydd Gristnogol yn ei hanfod yn ffydd genhadol. Hynny yw, chi'n gwybod o ddarllen y Testament Newydd bod Iesu Grist yn pwysleisio. Yn un peth mae'n pwysleisio bod yn unigryw, bod e'n ddigymar o ran ei berson, Duw a dyn yn yr un person, o ran ei waith yn gyffredinol, o ran yr iachawdwriaeth sy'n dod trwyddo fe, ac o ran ei berthynas a Duw. Hynny yw, mae trwy'r, os darllenwch i'r Testament Newydd, mae hynny'n bwysles cyson gan Grist ei hunan a gan ei ddisgyblion cynnar. Hynny yw, does dim ond rhaid dyfynnu Ioan 14 adnod 6, a Crist yn dweud, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Y peth arall yn ni'n gweld Crist yn pwysleisio o'r dechrau, ac yn annisgwyl, nid yn annisgwyl safbwynt Crist, ond yn annisgwyl yn cyd-destun pwysles Iddewon i ddydd, oedd bod i efengylau nid i'r Iddewon yn unig, ond i'r holl ffydd. Hynny yw bod i efengylau i fynd i'r byd yn grwn, a fel y gwelwch chi o'r dyfyniad o ddiwedd Matthew 28 ar eich sgrin yn fyna. Cyn iddo fynd nôl i'r nefoedd, mae Crist yn rhoi'r comisiwn, mae'r gorchymyn yma i'w ddisgyblion i ddysgu'r holl genhedloedd. Nid yr Iddewon yn unig nawr, ond yr holl genhedloedd trwy'r byd i gyd, a'i hennill nhw at Grist, i troi nhw i'r ffydd Gristnogol, i bedyddio nhw'n enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Ond mae yna fwy na hynny hefyd. Nid yn unig mae yna orchymyn nawr i Gristnogion fynd a chenhadu ac efengylu ymhlith pawb trwy'r byd. Ond mae yna sawl man yn y Beibl sydd yn datgan y bydd hynny yn llwyddo yn sicr. Mae'r dyfyniad sydd ar y sgrin gyda chi o Eseia 11 sy'n sôn am deyrnas a llywodraeth gwreiddyn Jesse, sef y Meseia, sef Iesu Grist wrth gwrs. Mae yna ddewid fyna y bydd yr efengyl Gristnogol yn newyddion da y gwybodaeth yma am y Dduw, felly yn lledu
trwy'r ddeiar i gyd, cynnes y ddeiar y fydd llawn o wybodaeth ar arglwydd, megis y mae y gyfroedd yn toi'r môr. Hynny yw, bydd na rhyw fath o ddedwyddwch ar y ddeiar, ni ddrygant ac ni ddifethant yn holl fynydd y sancteiddrwydd, medde Duw. A mae hwnna yn nodwedd bwysig iawn yn yr anweledigaeth Pedwarfardd, a sicrwydd yma bod yr Efengyl Gristnogol yn mynd i lwyddo ar draws y byd. A chi'n gweld yr un math o beth os trowch chi at lyfr y datguddiad er enghraifft. Yn penod 14 o lyfr y datguddiad, i chi'n cael fyna sôn y bydd yr Efengyl Gristnogol yn mynd ar draws y byd ac yn cyrraedd bobl o bob cenedl a llwyth ac iaith a phobl. A chi'n cael yr un math o ymadrodd wedyn yn datguddiad 5, lle mae yna ddarlun fyna o bobl o flaen gorshefaint Duw yn y nef wedi cael eu prynu i Dduw trwy waed Crist o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. Dyna pwysles mawr nawr y Testament Newydd yw bod yr Efengyl Gristnogol yn mynd i fynd ar led. A beth ni'n gweld nawr yn emynau Pedwarfardd, nid yn unig mae'n credu dyle'r Efengyl Gristnogol cael ei chynnig i bawb yn ddiwahân. Yn un o'i emynau mae'n sôn am alw pawb i'r wledd, wledd yr Efengyl. Nid yn unig mae'n dweud bod yna ddyletswydd ar Gristnogion i fyddhau i orchymyn Crist i rannu yr Efengyl ac eraill. Mae'n sôn yn un o'i emynau er enghraifft aid allan cenhadol hedd. Mae'n sôn am aid Efengyl, sain Efengyl gras ar led, neu doed y bobloedd. Mae'r mynegiad o awydd ac o weddi bydd yr Efengyl yn mynd allan. Ond hefyd beth gawn ni yn ei emynau fe yw'r sicrwydd a'r hyder yma y bydd yr Efengyl yn llwyddo yn fyd-eang. Y dydd yn dod, ac yr oedd e'n credu bod hynny yn dod cyn hir. Hynny yw, mae'n sôn yn un o'i emynau bod y cynheuaf yn aeddfedu, fod y meisydd yn wyn nawr i'r cynheuaf, a bod y dydd yn gwawrio. Dyma'r dyddiau wedi gwawrio clywir llais yr utgorn mawr, utgorn yr Efengyl, yn seinio trwy'r ddeiar. Hynny yw, sicrwydd nawr bod cyflawni'r proffwydoliaethau a ddiwydion yma yn mynd i ddigwydd ar fyrder roedd e'n credu. Ac yn hynny o beth, roedd e'n rhannu y sicrwydd yma, yr hyder yma, oedd gan lawer iawn o'i gyd-fethodistiaid yn y cyfnod yma. I jyst i roi syniad i chi o ddatblygiad y mudiad cenhadol grymus yma sydd yn codi yn y 19fed ganrif. Cyn hynny, wrth gwrs, doedd y ffydd Gristnogol ddim wedi rhedeg trwy'r byd i gyd, dim ond trwy rannu'r byd yr oedd y ffydd Gristnogol. Ond yn y 19fed ganrif, i ni'n gweld nawr mudiad cenhadol tramor yn cynyddu, yn dod yn fudiad grymus iawn erbyn diwedd y ganrif yn arbennig. A un o arloeswyr hynny yw William Williams o Bantycelyn. Ni'n gweld yn y flwyddyn 1774, y blwyddyn cyn geni Pedwarfardd, yn dweud bod yr Efengyl Gristnogol yn mynd i rowndio'r byd. Mae'n mynd i ledu trwy'r byd i gyd. Ond wrth edrych ar y pethau hyn, a nhw'n i nodi beth yw'r un am y munud, rwy'n barod i gredu bod haf ger llaw. Hynny yw, mae'n credu bod yr Efengyl Gristnogol yn mynd i gerdded y nawr trwy'r byd i gyd ar fyrder. Y math o bethau yr oedd gan Pantycelyn yn golwg wrth sôn am y pethau hyn, oedd y peth penna oedd yr adfywiadau ysbrydol grymus oedd wedi ymlygu hunan yng Nghymru ac mewn mannau eraill ym Mhrydain ac America yn y 19fed ganrif, beth ni'n ei alw yn ddiwygiad Methodistaidd neu'r Great Awakening yn America. A mae'n gweld hynny fel rhyw arwydd bod yr Efengyl yn grymuso ac yn mynd i fynd ar led ar draws y byd i gyd. Hefyd, ni'n sôn am gyfnod nawr pan oedd llawer iawn
o'r drefn cymdeithasol sefydlog yn chwalu. Ni'n meddwl yn fuan ar ôl i Fantycelyn sgwennu'r geiriau yna. Ni'n sôn nawr am ryfel annibyniaeth America, y chwyldro Ffrengig, yn gweld yr hen drefn fel petai yn datgymalu ac a'r gobeith fod yna rhyw drefn newydd yn mynd i ddod i fod, drefn newydd well yn mynd i ddod yn y 14th ganrif ar 15. Ac yr impetus yma, y brwdfrydedd cenhadol yma nawr yn esgor ar gymdeithasau, un o'r pwysica, un o'r Methodistaidd Calfinaidd, a Thomas Charles yn arbennig yn cefnogi'n frwd oedd Cymdeithas Cenhadol Llundain yn sefydlwyd yn 1795. Ac Emyn Williams Fantycelyn dros y bryniau tywyll niwlog yn cael ei ganu yn y cyfarfod yna. Yna sefydlu Cymdeithas y Beibl ym 1804 yn nod o ddarparu Beibl i bawb o bobl y byd. Wel, mae Pedairfardd yn rhan o'r fwrlwm yna, yn darllen am y pethau yma, yn gwybod am y pethau yma, yn cyfarfod â cenhadon ac yn y blaen. A yn 1840, mae ganddo fe ran weithredol nawr yn sefydlu Cymdeithas Genhadol Dramor Methodistaidd Calfinaidd Cymraeg, sefydlwyd yn y flwyddyn honno yn Lerpwl yn 1840. Yn wir, fe luniodd Pedairfardd Emyn ar gyfer cyfarfod y Mydawol cenhadol cyntaf Gymdeithas Thomas Jones wrth iddo fynd i'r maes cenhadol cyntaf y Gymdeithas yn Bryniau Casia. Ac fe ddwedodd ysgrifennydd y Gymdeithas ar y pryd bod nhw wedi dewis Bryniau Casia oherwydd bod yn ymddangos iddyn nhw, fydden nhw fod drws eang o ddefnyddioldeb wedi agored o'n blaen yn y fan honno. Ac yr oedd reina yn eiriau proffwydol fel i ni'n gwybod yn iawn. Cenhadon Cymreig yn mynd i'r ardal yna, 200 ohonyn nhw dros gyfnod o ryw 100 o flynyddoedd. A'r ardaloedd yna yn cael eu trawsnewid yn grefyddol. Os ych edrychwch chi ar fap Windia, mae'r tair talaith sydd â fwyaf o Gristnogion ynddyn nhw yn India cyfan yn yr ardaloedd yna lle roedd maes genhadol yr Eglwys Presbyteraidd. A mae'n werth nodi, wrth gwrs, bod y mudiad cenhadol tramor yna wedi golygu fod y ffydd Gristnogol, falle bod e ddim wedi digwydd mor gyflym ar hwydd ac yr oedd Fantycelyn a Thomas Charles a Pedairfardd yn disgwyl, ond fe newidiwyd map y byd o safbwynt crefydd oherwydd y mudiad cenhadol yma, yr oedd Pedairfardd yn llanmerydd pwysig iddo fe. I ni, mae'n gyfnod o drai wrth gwrs arno ni yng Nghymru, ond mae'n werth ni nodi bod y ffydd, pwysleisio'n wir bod y ffydd Gristnogol yn ffydd fyd-eang erbyn heddi, yn sgil yr ymdrechion yma i ledaenu'r Beibl trwy'r byd. A mae'n werth ni godi a chodi'n calon mewn ffordd yng nghanol yn trai ni, bod dros dreian o boblogaeth y byd erbyn hyn. Hynny yw, tua 2 biliwn a hanner o bobl yn arddel y ffydd Gristnogol. A'r nifer yna nid yn mynd ar drai dros y byd, ond yn mynd ar gynnydd. A fel i'n dweud, hynny'n ganlyniad yn rhannol beth bynnag i'r math o weledigaeth genhadol yr oedd rhywun fel Pedairfardd yn ei hyrwyddo yn ei emynau. Mae'n amser ni'n dechrau diflannu, fi'n gwybod, ond gai nodi un peth arall, ac yna jyst edrych yn sydyn iawn ar y ddau emyn i ni wedi canu'n barod. Wi eisiau ychwanegu un peth bach arall, oherwydd roedd y gred yma a'r awydd yma i'r efengyl Gristnogol ledi ar draws y byd. Wrth gwrs, y prif bwysles oedd bod bobl yn dod bod yn dwy'n iachadwriaeth ysbrydol i bobl. Ond yr oedd y cenhadon mae'r bobl oedd yn cefnogi'r mudiad cenhadol, o'n nhw'n gweld law yn llaw a hynny, o'n nhw'n gweld y bydde hynny yn dod i mewn â chyfiawnder cymdeithasol a heddwch ar draws y byd. Hynny yw, y bydde rhyw fath o nefoedd ar y ddeiar i adleisio geiriau, gweddi'r arglwydd, y deled y deyrnas ar y ddeiar fel yn y nefoedd. A'r un bobl nawr, i ni gweld yr un bobl enghraifft yn hybu y mudiad genhadol, roedd yr un bobl ar flaen y gad yn erbyn ceithwasiaeth. Ac ych chi'n gweld enghraifft weledol iawn o hynny
yn y lluniau sydd ar ben tudalen cyntaf y cylchgrawn y Chronicle Cenhadol a gyhoeddwyd yn Cyfyrddin yn 1809. Yn yw arlwyddlin y gymdeithas i ddiddymu rhaid fasnach a'r Beibl ochr yn ochr ei gilydd a'r pennill na wedi wneud sain Efengil Crist i mas o fôr i fôr hyd trwy nerth y ras ac na ddychwelyd yn ei hôl hefyrdd o geithion yn ei hôl. A mae'r gair geithion yna ac ni'n gweld yr un gair yn emynau Pedarfardd. Mae'r gair yna'n amwys. Mae'n gallu golygu ac yn benna yn golygu wrth gwrs bobl sy'n cael ei ryddhau o safbwynt yr Efengil Cristnogol, ryddhau yn ysbrydol. Ond mae'n amwys hefyd, mae'n ryddhad nawr a chyfiawnder cymdeithasol yn mynd i ddod yn sgil lledaeniad yr Efengil a trechu caethwasiaeth a drygau eraill cymdeithasol yn y broses. David Charles Cyfyrddin, brawd Thomas Charles, yr emynydd mawr wrth gwrs David Charles yn un o olygyddion y Chronicle Cenhadol yna ac wrth gwrs fe hefyd yn llunio nifer o emynau cenhadol pwysig. Yr un enwocaf wrth gwrs yw diolch i ti'r holl alluog Dduw am yr Efengil, waed yr hyfryd wawr ar led, goleuedd, ddeiar, lydan. A mae'r delweddyn ynglyn â goleuni mynd ar led yn rhywbeth cyffredin yn gwaith Pedarfardd hefyd. Ac un dyfyniad arall gan John Elias yn taranu yn erbyn y fasnach mewn ceithion ac yn dweud wrth Cymru, wrth Methodistiaid Cymraeg Lerpwl wedi gweld bod rhai nhw'n gweithio ar y llongau yn y tred a un o'n nhw'n wir yn gweithio'r cadwynau a bod John Elias wedi dweud yn glir wrthyn nhw na ddylen nhw fod yn ymwneud dim ar fath y gorchwyn creulon melltigedig a hwnna. Well marw o newyn, meddwl fi, na chael llawnder o fara wrth fod yn gyfranogion waed. I chi'n gweld John Elias hwnna yn gryf iawn i eiriau yn erbyn yr gaeth fasnach. Ac yn bosib iawn bod Pedarfardd yn fyna. Roedd Pedarfardd erbyn hynny yn flaenor yn i'r gopeli'r Methodistiaid yn Lerpwl. Mae'n bosib iawn bod Pedarfardd wedi bod yn dist i eiriau John Elias yn fyna. Wel, yn fyr iawn, jyst i nodi, chi wedi canu'r emynau mewn barod yn awr, ond dim ond jyst i nodi beth sydd gyda ni yn yr emyn cyntaf yma, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Mae'r dau bennill cyntaf mewn gwirionedd yn sôn am yr arfaeth yna nawr, yn sôn am gynllun Duw i anfon yr Efengil, i drefnu'r Efengil, i drefnu bod Crist yn dod, a hefyd fod yr Efengil nawr yn mynd fel afon gref dros y byd i gyd. Mae'r trydydd pennill wedyn yn canolbwyntio ar groes Crist a beth gyflawnodd Crist wrth roi werthfawr waed ar y groes. Ac yna, mae'r pennill ola nawr yn canlyniad yn ffrwyth yr arfaeth na'n ffrwyth gwaith Crist, sef bod yr utgor mawr. Mae'r gael Jubilee yn digwydd yn aml iawn yn yr emynau cenhadol yma, achos oedd Jubilee, pan oedd Jubilee a ryddid i geithion yn Israel gynt, roedd yna utgor yn cael ei ganu ar ddechrau'r Jubilee. Mae'r utgor mawr yn seinio nawr i ni o llyngdod llawn trwy'r iawn ar Galfari. Mawl, eto'r pwysles mae nawr, mawl ym mhob iaith trwy'r ddeiar faith a fydd am anger groes a'r gwaed yn rhoes yn rhydd, a chi'n clywed eto'r tinc yngeneddol fyna yn dilliad y diwedd. Ac i orffen, emyn hyfryd arall, fel mae'r gael cyntaf awgrymu hyfryd lais Efengil Hedd, a mae'r ddau bennill cyntaf yn sôn am y gwahoddiad yma i'r wledd, i wledd yr Efengil, sydd mae Duw yn darparu yng Nghrist, felly ynddo fe. A pob pennill yn gorffen gyda genogaeth, dewch a chroeso, doed y ceithion fod yn rhydd, dewch i'r ffynon aflon rhai. Y ddau bennill gyntaf yn sôn am yr Efengil ei hunan, hael gyfiawnder yn codi, adlais hwnna o Malachi, lle mae yna ddewid fod hael cyfiawnder yn mynd i godi ac iechyd yn ei esgyll. A'r pennill yna'n sôn am
goleuni a chyfiawnder a iachad yn dod i'r byd. Ac yna'r y ddau bennill ola, wrth gwrs, yn sôn am sut mae hynny'n cael ei gyflawni trwy waith Crist ar y groes. Ac yn gorffen yn folianus, yn Hallelujah, llawen hewch, dewch folianwch, byth na thewch. A beth allan ni'n neud yn well na gorffen gyda'r geiriau yna, Hallelujah, llawen hewch am yr efengil sanctaidd, dewch molienwch, byth na thewch. Wel, diolch yn fawr am wrando. Diolch, Wyn. Fydd wirioneddol ddiolchgar i chi. Oedd yn iawn i fi weid bod fi wedi mwynhau unwaith eto gwrando arno chi. A fi wedi cael pleser hefyd i defnyddio geiriau fel yna, bendith fawr eto o rondo arno chi. Diolch yn fawr. Mae gyda chi gymaint o wybodaeth. Wy'n rhyfeddu ac i chi mor garedig o ffrwyth y holl ymchwil chi. I chi wedi rhannu hwnna ni prynhawn yma. Fi'n mor ddiolchgar i chi a pob un ohono ni sydd wedi cael y fraint o rondo arno chi. Derbyniwch yn diolch mwyaf di-ffiant ni os gwelwch yn dda. Wel, y bugel da yw'n thema ni eleni, fel i chi'n gwybod. Ac at y thema yna i ni'n troi'n sylw nawr. I ni'n hynod ddiolchgar yn dyn ni Sara Morris a'i thîm am ei harweiniad ac am y deunydd yma nhw yn paratoi ar yn cyfer ni. I ni'n mynd i, ar ôl i ni gael y darn yma nawr ar y thema y bugel da, i ni'n mynd i gael adroddiad y trysorydd a'r croeso i'r sasiwn nesaf yn y gopa Pontarddulais. Ond i agor y darn yma nawr o'r oedfa, i ni'n mynd i rondo ar Megan Bill, sy'n cyflwyno fersiwn i ni o'r drydedd salm ar hugain. Wel, Christine Hodgins dwi, Llawydd Newydd Pwyllgor ar Is Chwiorydd. Dwi'n byw ym Mhen ar Lag ar hyn o bryd, yn Sir Fflint, ond symudon ni o'r de 2 flynedd nôl. Felly dwi'n gwybod rhywbeth am y de, a tipyn bach am y gogledd hefyd. A dwi'n hapus i ddweud croeso i chi gyd o bob rhan o Gymru.
Dwi wedi bod yn ymarfer fy Nghymraeg, felly gobeithio eich bod chi'n ddeall beth dwi'n trio dweud wrthoch chi heddiw. Croeso i'r oedfa heddiw. Mae'n braf iawn cael eich cwmni, a braf iawn i groesawu chi fod gyda gilydd. So ni wedi gweld yn gilydd ers amser hir, felly mae'n dda i gael eich cwmni ar-lein, fel na mae hi. Dwi'n caru'r thym ar am y blwyddyn yma. Myfi yw'r bugail da. Does dim yn unlle arall i fod yn saff ac yn ddiogel, dim ond yn y gorlan gyda'r ceidwad. Yn enwedig nawr, pan dyn ni'n byw mewn amseraudd anodd ac estron. Dyn ni'n gweddio am fendith Duw wrth i ni heddiw ac yn y dyfodol, achos dyn ni'n cofio geiriau myfi yw'r bugail da, sydd rhoddi a'i einios dros y defaid. Diolch. Mae wedi bod yn bleser ac yn bendith i gydweithio gyda Carys i baratoi'r llyfr thema diweddara sydd wedi ei selio ar ein testun myfi yw'r bugail da. Dros y flynyddoedd diwethaf rydym wedi dewis thema ar gyfer ein gweithgareddau, gyda'r bwriad o greu ffocws Biblaidd tra'n hybu undod rhyngom fel merched ar draws Gymru. Mae gyda ni amrywiaeth eang o erthyglau ar eich cyfer. Rhai yn addas ar gyfer ei defnyddio'n bersonol ac eraill ar gyfer grwpiau neu cyfarfodydd ac adfawon. Cewch hyd i oedfa llawn ar y testun myfi yw'r bugail da a chyfres o astudiaethau yn seiliedig ar Psalm 23. A newydd eleni mae gennym 4 amlinelliad o gyfarfodydd ar gyfer digwyddiadau arbennig yn y flwyddyn, megis Nadolig a diolchgarwch. I gyd fynd ar rhain, mae Cryn Addysg, sy'n cynnwys 4 enerchiad, adnodd defnyddiol iawn. Wrth gwrs, rydym wedi cynnwys syniadau ar gyfer crefftwaith, sydd bob amser yn cael derbyniad cynnes iawn gennych. A tro hon byddwn yn cefnogi elusen Baby Basics a rhai sy'n byw gyda dementia gyda'n gweu. Mae wedi bod yn fendith mawr cael darllen tystiolaethau ffrindiau o ar draws Gymru yn y llyfrau blaenorol, a rydym yn cynnwys 4 tystiolaeth y tro hwn, pob un yn rhannu eu profiad personol o'r bugail da. Y wedd allweddol i ni gyd yw ein cefnogaeth o waith cenhadol yma yng Nghymru ac ar draws y byd, ac ewch ddiweddariad gan sawl un o'r rheini rydym wedi eu cefnogi yn ddiweddar. Mae Lesotho a Gogledd yr India wedi cael eu effeithio'n ddwys gan Covid-19, felly plis cofiwch weddio dros ein brodyr yn chwiorydd yno. Mae'n gweddïau anrhoddion ariannol yn hynod o bwysig iddynt. Os nad ydych wedi cael copi o'r llyfr thema eto, yna cysylltwch ac Eirian Roberts yn swyddfa'r Bala, a bydd hi'n postio copi atoch. Bydd manylion Eirian yn ymddangos ar ddiwedd y ffilm yma. A bydd y llyfr hefyd ar gael ar wefan Eglwys Presbyteriaeth Cymru a'r dudalen y chwiorydd sydd yn yr adran ein cenhadaeth. Rydym yn gweddio byddwch yn cael bendith mawr wrth ddefnyddio'r llyfr thema ac yn treulio amser gyda'r bugail da. Byddwn wrth ein boddau yn clywed sut yr ydych yn cael defnyddio'r thema a cofiwch cysylltu os allwn ni fod y gymorth. Gobeithio nhw'n fawr cael cyfle eich gweld eto'n fuan iawn, pob bendith. Adroddiad ariannol Sasiwn flwyddyn diwetha 2020. Fe fethon ni gael y sasiwn er chi gyd yn gwybod oherwydd y Covid, so dyma beth oedd gyda ni. Oedd mewn llaw dechrau y flwyddyn yna oedd 26 punt 16 ceiniog. A wedyn fe dderbynion ni o'r henedlaethau Ceredigion a Gogledd Penfro 350 o bunnoedd. Henedlaeth Myrddin 3,098
980 o bunnodd, a gorllewin Morgannwg Llundain 3,250 o bunnodd. A cyfanswm na'n dod i 7,616 ac 16 ceiniog. A fe dalon ni i'r Sasiwn 7,516 ac 82 o geiniogau, a gadael ni gyda 89 a 34 pint yn weddill. A fe cyfanswm na'n dod i 7,616 ceiniog. Pnawn da gyfeillion. Wel, heddi rwy'n cael y fraint o'ch croesawu am yr eildro i Sasiwn Chwiorydd y De yma yn y gopa ym Mhontarddulais. 2 flynedd yn ôl, estynod y croeso yn Salem, Llandeilo, i chi ddod atom. Ychydig a wyddwn y pryd hynny, y byddai'r pandemig yn ein rhwystro. A dyma'r tro cyntaf hefyd i chi dderbyn y croeso drwy gyfrwng Zoom. Wrth edrych ar y flwyddyn newydd yn ymestyn o'i flaen, mae'r emynydd glan dyfu yn ei emyn yn gofyn beth fydd fy rhan ar hyd i misoedd maith. Nes gwn fy niw, ni fynnwn wybod chwaith. A'i hyfryd ddydd, a'i nos ymheslog ddaw. Bodlon, os gaf y maflid yn dy law. Mae hanes diddorol i'r achos yn y gopa. Un o aelodau'r seiadau cynnar oedd Dafydd William Llandeilo Fach, a ganodd yr emyn adnabyddus hwnnw o arglwydd dyro awel a honno'n awel gref. Wel, fedrwn ni ddim byw ar hanes, ond yr un yw'n gweddi ninnau a Dafydd William, y bydd Duw eto yn ei drigaredd yn ymweld â ni ac yn ein bywhau. Felly, os yr arglwydd ei mynd, mae'n bleser eich croesawu i'r gopa y flwyddyn nesaf ac i fwynhau cymdeithas yn gilydd. Bendith Duw fo arnoch i gyd.
glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll, hyd byth. Amen.